Karnom Karbi long rat nilimen mukut kramsa kiram tang a video long Aputhak ilitum Chethan namak nalitum comments nangi pi apod nili boridampo lapente ison sonia lam puthot ilitum Chethan thuna kiram tang a video lamang gelalo sar jai kathar lapente CM sar alang litumang bong debate Longjima donang nema polabang so Aputhak sinali tupan seminar juponlo puthona arju thulo soarlo Atum kacherai komji abar sai abidi nali tumahin pen nang than pon thapulo lasinali tum mesen a comments nang pidon lo bidi sore nang pidon lo lasi kadok kawe pan samya prangsi choro per pig lo non mageli tum lahai kadok kawe comments li tum langlap na mangso video long kadok kawe pen 200 plus comments dolo labena labang so comments ki porhi pen nili chini dam lo jes ar jai kathar si 6 jul alam rat phan ki than cheng lapulo labende debate Longjima donang nema pon nangli tum comments ateng pen pulotang te debate Longjima potum sikiong double lang debate donang ji po tumangke hala debate donang nilo do de siki meji po tumangke asabot jumchet alang litume double anda sutu thelang debate donang ji po tumangke bons dame koson si debate donang ji lo palang litum than bachini pon je rat phan ali ki do sonang ji labene methang jungjung ali phan kali denang ji labende hadak table ke teng tap lapente aning ki tap kichi putot bangke donang ni pusi kaddo kawe tum same pachini pon lo Toilet comments lang na pon nang ding lai terang alang li comments pilo inut man kedo CM Dr. Tuliram Ronghang sar jai kathar IS retired upon debate kyang ke chelon masa lasi please pen laso alam Karbi long arad upon pachini ikha mo next video along chelon lepo bangene li chini ne dalo chelon ne ni li same chini ne bon same ilitum CM sar alang li sitame labang so Aputhak take share lopu alang li sitame chemathasi alang li jai kathar phans tame alang li debate ji mate discussion ji ning hanglo athe jai kathar same inu thek ser bang ko alang li chini pame hemepu alang li hemepu kali ne galang ni bon same da alang li men hemepu pusi cheklang lo Tuliram Ronghang pen jai kathar angbong Chingki Chethan pado sita henoi sita Tuliram Ronghang abang aning thi hak titi apot abang ningduk meme Chingki Chethan ta me sita Chebohong chesorsa nangni bang hini yang bongta Karbi tangte Karbi pun nangli thanpon ikjima chinghon non pu thanpon iktha kardom chorolo alangli phan agol alangli kining chepon lalo elitum Karbi tangte Karbi mate elitum Karbi hijan lahin bang elitum chinghon seroi ke kenang sotlo athi akapre khai elitum phana kang honji pu bang elitum che charche lapente akapre khai tumange ilitum phana ke dong thipji kabor I mate aning khang same dokok thai ji hala British tumle lai Indian asophan di Indian asophan ke dong thip kabor I son se alang litum same bor I det thai ji mate labang soning dokok thai ji la suppose ilitum mangi un an ke ilitum epeng vet si donang ji ilitum jong hele chelang selet sitame jong hele ajada lam le do sitame ilitum lahin ke kaching hon kenang so next comment bikha tungjang mission lo ake hai nangli video ke borai pen rat phan klardak pen birta pitek pot nihin pensioning ri Karbi anglong education Aputhak video semar pon ikha copy pot si non anda government school chingthu the det mapu labang so reason labang so kichokdam de bang ke teachers ada jumpik government school ong plotang te teachers bang jum ong che a class bang dopik ji class 1 to class 5 an doji bon sama teacher bang ke inudvet along stamedo lapene bahani bang thom ananvet lalu pulutang de alang litum cover lab jiphan ki uni alang litum thexer lo bon same alang litum teacher ka dure pe najok alang litum cover uni det pen smart sum same thexidity lasi lata isi a failure lo government isi a failure lo da litum tet ke pas tum same do piglo bon same alang litum han appointment pipe alang litum phan jong si appointment pipen posting lab high school long alang litum phan toy lab pulutang te hada ke smart dum ke thekbek ji bon same alang litum labang so sai bai claim ke lasi isia failure lo main reason ke la lo teachers bang hadak ki jumpot ilum jong se government school mission polotang te elitum asabu awar sai ki medoji kidu kela itum long do piglang asalang litum sita me government school jong se mission lo polotang te private school chutoy du ri etum sita me ali longpo khoya sing timung isi ke mesen nang ji atobar ke wan ji polote debating ke padosia ke me nailo bonta negative anat matha the pen ningthi ningjang je matha thide nangji debate ke pado ke ake no kali lake isi ake men nai ake no nai mate ake men nai atobar kangwai kang krung lake donatung sida debating atum abang negative mind avidet matha thidet
nangji rolo alang lipan bangso mesen a comments nang pidon thek pot itum next comment bang lang nam thu sina ar fanton rong pi swalo atum safety ke doji a phan nelihin pen kamatha bangke dress ke en abang mesen asonte asap safety doji lapen pisomar pinsomar atumta aning kamatha thap komji ason lalo ilitum kadoga wisame chere nangpo dress ken same ilitum si dress code same ilitum maintain ong biong lo kadoga wisame chere ponak especially swalo atum bang puthol lang nam thu sinang longkitimung sar tuliram ronghangta sar john ingti katharta politics afan chodo athe comment tu pene sar jai katharta siksujul alam ningje je sita non tuliram mate bjp afan kapa rem abidi chot afan sorlo alam abang kenang li kethan mesen lo sar choro alang li phan alam ga hok lo pupus tame politics afan lo bon same APHLC tum stame ajat mesen asai le claim ji stame alang litum election bang highway nang ji la so pose alang litum politics afan ni kalang lo bon same la bang so politics pen se alang litum mesen avar size tame wan ji stame wan thekpo puthot dolang ritum akorte jirsong rong pipen Karbi tangte Karbi chinghon seroi lonang donatum kado kawe aphanta arnam hirjume padoverna chorolo alang nipan son mesen comments na pidun thekpot lopson hanse hin pen nangli kethan jumisen losar so arlo tumta dress ki hum sexy sedet nangji jongsi son lo pulote pinso tumta anset selo arlo sotum jongsi dress ki hum punon kedo kethak punon do pame me chingthang pame me pulote kemesen apin so sitame aning henovekpo lasi so arlo tumke kaching thang lapen kedo kethak abang mesen angji aglo pena labang so comments ni li long pon lo dress aputhak pena na korti atum alang litum ningje pon lo dress bang ki en cherry nangji pu lalo dress problem da ki kali lo bol same lata isi dota haiji asi un an ke iritum lata ki cherry kenang so next binison lijang hin pen binison lijang blocks labang so debate aputhak kethan ke paklar pon thega pot choro lo nelihin penateng pulote labang so debate ke ali kedo pikji ke kali jibon so alu atum kaiketa kachere mek pen si donangji lapen methang jungjung self kacherai komji aphan do vek nangji methang aning akar I kachepa plengji aphan kalidet nangji chorolo alang lipan lason mission comments na pidun thekpot hoklo bangso debate pen kali do pikji pubange kali bonsame ison soni am same tum chini thekpo lapen de asabo ilitum sitame inside un thekpo mate ahok pe alam ilitum sitame asabo kachini dam dopo raikom temung hin pen tuliram ronghang ko ansi development akam ke claim lo nangli ko ansi chichar dam lo ake hai rada phan than pachini tha nili kachichar dam ateng pulotang te development abi pin la pukali alang litum penan ke claim pon lo bol samiri tum kavia son siki onglang labang puti ahok lo kachilenga to war pendang lo hala town city jo bangke develop lo bon same la asabo rong alom bangke thangna tawe la nili tum hem kachilenga to war dok muka pen pulang lokso to war bang nani tum jongsi theklong te chini ji ekdom bike ke vek sitame vek no pin lo la bende kapre gari bangke loving alam lo to war heng no pin da khud lablo ar longke thok lablo ajir ding pik lo bon same non puda selam lelang lason dakta lo kapre ka dim kachilenga to war nani tum same thek ponong ji heng no pin lang thangta velang lason dakta si la government schools tame kaching thu thangna ta theklong lelang teachers hada ge appointment abi pinlang labente unemployment woreng abar sai kave ilitum karbi youth atum ko anike pori lo chari tum samidolo bon same thangna ta chuklem tik thite rason si manno athe labang so unemployment aputhak same isika sik sak the pik longli pugene lipu damun woreng abar sai same long lo bon same labang so woreng abar sai same penang pinung long dunde tek sera tum same long dunde dakenang ji son kapre ka son do thulang joseph rong pi hin pen kibang gmla election candidates atum inu tek ser la pen educated abang pu second year kalite maba pass atum asonte meji pu alam thanik tha holo labang so alam bang important piglo ilitum inu da candidate degree lang cholo pu kalide nangji alang litum a quality lang vek nangji a character ilitum lang vek nangji
alang li khai pan ka chinghon thek ji ma chinghon thek the ma litum hai samai litum pang thek vek nang ji lapente english hindi bang ka hoklo la bang ke war chen nang ji komalo ka thek ji pultang te la ke degree ke natum mode degree do atum si ke chari do atum si la hai english hindi samai war chen ji alang litum english hindi war chen nang ji lapente aron alam stamela alang litum thek sia nang ji khalilo pulutang te ko son si parliament along alang litum hara ka chidan nun thek po mate lam samai choklim pen paklang nun thek po la soposi lalo komani abang jong si ke Charlie kavi abang English sa thekpa me Hindi na thekpa me abang phan pangke ilitum vote bangke jok jede nangji MLA aphanchot pukalilo la leader atum phanan ke ilitum lang nangji alang litum degree doma bema lasi komane ke porhi lo ke thek thia bang jong si ticket long sta me ilitum bang vote jok jede nangji neli ben ke matha ke lalo Choro perfect lo alang liphan Joseph rong pia phan lason mission alam paklang kontek po Raju rong pia hin ben nali ke than mission no sa lapen nili thongke bagi thom an phan share lo sa non mat ke lapen share bompo lase choro lo tuning ri thu lo soar lo atum ka chere thekji phan answer se than tu tha lapen sailang no okwai ke jor tumta claim to bomb soputhak ta nangli than tu ji masar kacerok tokpen kipawir ji phan labang soputak mo kaprega video long itum chethan pon tu sina nilia sabo pori samya sabo sungkrung ditila short pen tok lo plutang te out pen pachu pon tik side eti putha do thulang Robelson rong pi pen CM Tuliram rong hang pen IS retired jai kathari APHLC president alang itum debate dodet si keme binong bonda labang so debate ke do along banghinita keme senji phansi matha nangji lapen lamta charju seroi nangji akeno kacharwo avidet nangji labangso debate ke do hut lapen ke ahok Karbi anglong ke me senji aphansi tawar ke me matha ponwek nangji chorolo alangli son me sen comments na pidun thekpot uthot langnam tu sina dorsing tok behin pen 6 sujul alam rad aphan ke than ke BJP atum kali APHLC atum si me heno sita rad aphan ke than nangli ke BJP aphansi support ma pila ili video ka selam hot ke BJP panse support mate APHLC panse support pupen sinili video ka selam kali muthe nili middleman angbong dosi kilin dun de komat bangsi ke chokma komat bangsi chokchima lapene nali tum kopisi ke mathama labang so ka Chethan Chemum mate ka chingwai apan sinili bang so ha video sta me selam lo nili hala so video ke selam hot BJP pan support wi nang nak dotai mine mathe APHLC pan support wi son dotai ji mine on samenili angbong do pen se hala bang so video samenili selam pon Prolinson teron hin pen debate pedo dedet da chok jibon sar pima pulute tuliram ronghang sedeng ong chebohong deji thekdun long bom lo ajit terang ahin pen 6 sejul debate pu abang kari 6 sejul abidi koson se kepang tangji abidi ka Chethan pusi keme donangji APHLC long live APHLC supporter hin pen lo labenda Arthur Milik dotulang debate si kenang sot ma mate 6 sejul aron ateng kam ki claim kapachun si kenang sot lo lalo debate bang ke kenang tik kenang sot pon bang e kalilo ilitom 6 sejul arona tenga kam ki claim bang si kenang sot lo bosa min non bang a problem bang e lalo labang so 6 sejul aron si asabu alang litum bang bong asabu ka chehli sai sot dokok lo bosa ma hok lo ilitom 6 sejul arona tenga sai ki claim bang si kenang sot lo rake anima rong pharpi hin pen nilimen anima rong pharpi ahok arleng kethe Atum ahut pen kache bohong rong osomar ateng Karju dun therak me andu ahok alam lake choro lo alang litum keche pakeng phanta haji mene sangwai teron pi ahin pen athepi ke kachere hello adowai ke pinsota alsota lalo iritum ajat kisung ke pho lake iritum mahut pen kachere report na se penan ke iritum ajat sonong same iritum chere nangpo chere piglo bon same phodelo plutang te iritum ning choi thai velo bon same iritum kachere repen ke phubang ke iritum api regret mate iritum ning choi meme son dukokji ananterang vlogs YouTube ahin pen 2016 malom pen retired jai kathar pen bokajan subdivision angkang along adim laso 6 sejul alam kethan thekdun long bomlo lalo Philip rong parahin pen tuliram rong hang alang li 6 sejul ateng kethek an pen Chari nangpo
madu pen da chi debate kenang sot kali kacharli ji pulote chokji lan la ta alama ke ahok lo Dilip son ronghang hin pen APHLC Atum Council Chari Longjima Longlema than pachini pontha alabang sola mangke ni li than pon dictated pa theni li long alabang so chakong we kewang ji langari mate future alam ke than thek ji phanke bon samay nangli jong si APHLC lo pulotang te nangli kaike samay positive pen dolon kyun eji ason ave everything is possible po English pen samay pu pudo bon samay li tum ke matha bang positive si dober nangji lapen bor ilo pulotang te kopiason si kyun e lo pen anason ki unde ji la si APHLC atum samay bor ipon lo plotang te alang itum council dolong wek po bon samay bor EA plotang te ington koklo plotang te lage sungkrung po bon samay alang itum mentu si council dolong jine labang solamang ke protected po Lawrence Chemum ahin pen sar CEM ronghang tong ahok ke mathama jay kathar ma than pachini tha labang solamang samay sungkrung po athe alang itum andingar lo alamang ke itum chini damude alang itum athak ke lain samay mesen si cepakla dhek tumangke siam sarpan anikang samatum samay dot haji lapen dhek tumangke sarjay katarpan anikang samatum samay dot haji lapen alang litum komasi hokpet ma plutang te siam sar samay ahotpen ke ahokpet ta dolo ahotpen ke chobaidet samay dot haji lason thak dak si jay katar samay adheke ke chok samay dopo along bange chok sidet samay dopo athe litum munira okchot ilum choklim ver tek the along bange litum samay chok sidet ti do lapen de hemprek isia tupik and lock pen kon se hok ma pulang namlo plutang te hemprek bang ke ning githia thai ka bi pin lo non amat ke bon same hala APHLC tumang ke alang litum council dolong lider lang po chini ne delo alang litum dong si dolong lo plutang te alang litum bal same chini po same non amat ke komatong ka hok ne komatong hok ini bang ke lan ke pudam te der lo itum han lai ka do ke itum hala porsi nang than pon bom po Martin Taro ahin pen soalu atum kachire nangji number C api apu atum asupi chelangdun paminangji number hini asupi kachipindeng aron lapen ason langdun paminangji pima pini ongdung kethek long ke company tong kiduk lone kali tang te kachipindeng atum tong kechok che lone bonta ke patti vek nangji ke bonta ke patti vek nangji asonta patute det bonta ka patu vek nangji asonta patute det lalo alang di asabu typing mistake dak dopik ha porhi adap asabu porhi pon siksak chat lo ala se lalo ini tum api apu tum si responsibility ke dolo ala alu sumatum jong si arta jum he khaglang protang te api apu tum bang ke chelang du nei ke lai ke nang sot lo nangli lapuan lam jume ke than ikta munit atum arju thekte abang do iglang nangli hin pen PC pudam igji kramsa asangho nili ke matha tengke arju thekte thelo arju theklo kado ka visitame lapen nili channel subscribe atum lapen nangelang wer atum an bang ke alang litum ke matha kangcho tum no semi sena video ke upload hud alang litum bad comments alar bang alang litum bidi stories jamen ai pidum tum pen adum dolo nang litum la suppose karju tekte pukenili jongdamun elo lapen mesen ke matha tum semi dolo sinalek thein pen kalang lo lapen la anvelo karbi anglong Karbi atum ajakong kachilong dun ji aphan ke lapen bangso ajakong kelong pameji aphan pulote low Charlie pig nangji lang isi vet alam pen chot ke cheplang pledet tahai pimaili tumke mizo naga lapen ahoy alom kedo ason kali bonta Northeast Assam angbong chit si kedo pinak lasi low Charlie pig nahilang lalo ilitum low Charlie bangelitum un an ke litum Chari nangji la phai pen seri tum khai same cherai kom thekji etum lo jong si thek thelo plutang te kebang jilanga ani mate ilitum future leader bang ke litum mission avidet po aso ilitum lo bang ke Chari bang tengne nangne non Chari bom atum la bang so avido theklong lo plutang te nang litum porhipon pamenon ke porhipen sia ilitum ajat asai same klempon umji nelis same ke dam tang ko ane kiduk angbong same nelis same ke Charlie ington te des hini li graduation an ke chepatang panno utho do thulang da ho tungjang po ahin pen debate do tame sitam sarjay kathar ke CM sar pen debate ki doji aphan angring ave nang nak athema chini pe melo CM sar ke political ali aphan chodji lapen rem sita kerem ning hang he lake chini lo la sonji nang nak ne li ke matha ta debate ji pu bang ke alang li ning hang he bon same Chingki Chethan discussion mang ke alang li chok pu lapen te hadang entertainment ason mang kali de nang ji pu huridun jo bang ke nang ni busi sar jay katharin ben sepen ning ji pon no la bang ke lalo la sila debate binong bang ke sar jay kathar bang same ani hange de thai ji
Rosbin pangchohin penili panakar jupon sar nangli ko mat political apansi ningke dok ahok pet pen nang tandak thasar ahok pet pen nang tandak po Congress hut stame nili Congress fans me hut pilode bol same thangnat kachelara wedara join nili api BJP fans same itip wujok lo lapen alang ni tum khaita hai bon same thangnat kachelara wedelo lapen de nili kedam tang an avut ki jokan same thangnat stame ali longlunde Congress hut pulutang de la nani musuri pak pangni long lo lapen de kiron hembang ke long lo bon same BJP hut bang ke la anta avi thudet lo lapen de nili same study lo lang lo achar pen ison sonia along bang ke ningkang samsi de ko jok uthot nili wang thulo APHLC aphansi non amat ke ahok pet support lo kapre ka party tum nali tum bang ningoi nang ne bon same labang sohin bang ke anutin si ke matha kapre pot labang ke chipu thai ve lo litum anili ta nali tum phan nang pu thai ve lo pini athe join ko nali tum same support do thai lo lason tak tak sin nili same ko pini isia reason do lo nili APHLC pan same support on same APHLC aphan same nili support ver with ji jong se alang litum alam chagateng pen claim pon pi pro tangte APHLC atum same kedam tang a party eson si claim le tholo pulutang te chini ne dalo nilita ko mada party ban se support ang jini stame nili support po phanchot Congress phan punon BJP phan punon kedam tang alam lo lapende non APHLC punon support nili vote jok bon stame nili meeting bang dunde nili meeting idun ji bom apor same nili ave lahai meeting dun de apone pipone BJP hut stame thangna rason stame longle labang ke akhok alam lo stame long le na hormu bangke lahai nane aso sa hormu bangke long le jet stame nili ningoi bon same akethe naison mate Karbi rat akar i son jong si claim lo plutang te nili support dun bom ji apotlo lalo la sinon amat ke APHLC pan se nili hin ben stame support lo lapente ningching samlo alang litum power long de phi bange ko son jini chini ne de lo bon same at least one time ke litum mate itip ke alang litum ban same a chance pinangji abang so chance bidet pen si claim thek de lo plutang de litum la phaga jakong do rat ke jakong thetan mati rat tum jakong se alang litum stame ang hoi kang ni long choji mati la so posi tum rat tum ke chepari senji anutina party pan same litum a chance pilo Congress pan same a chance pilo hala tumta lapon we lo BJP pan same chance pilo lapende non itu masat lang nahi lang APHLC pan same asat lang nahi lang alang itum claim ma di nikan phovet bjimate labang so nikan pho lang nang po ko PC claim ke dogodama jong si chok che lo plotang de litum lar plot system un rat tum bajakong thepik lano ta silitum la hai lang Chari dun pami si litum support nang ji lapen matha pap isi support nang ji itu puthot utlang Rajesh Chemum hin pen PGR along BJP government Atum eviction high headed kupia podlo nangli rada pan than paklar ikha ake hai mate arjupon ikha lalo arjupon ikha pulutang te niri arjupon ikpon alitum kachini doma nalitum comments pikha kupia pod se alalitum claim pon high headed ma nili labang so puta ke nili jongdam pon texted po athe nili inud youtuber labane nili ajat le ningjeji sitame nili approve bang ke dokong nangji ningje tabre bang chop site ji pon same alalitum kupini ka sik sak ke dolo labane ko mande ki khang thip atum same dokok thaiji arlo alam kupine ason dolo bon same iritum bangke halabang so alam mang chini damun edelo la selitum ningje tabret sitame iritum chok chideji bon same iritum matha meme ason bangke lason thai alam mang iritum nong do bon same labang so approve bang nili long same avide rajoni ningje pon bangke hingno dakpo athe nili same chini dak de kupi posia alang litum eviction chidet mapu labere BJP alang litum bangke a process claim mom lo posia alang litum bangke chi than pon lo mosame ko ane ahok labang so approve bang same ili to malong ave lapene nili long same ave la so porsi than paklar pon bangke nili thek thidat bola bang so lam bangke mosame choro perfect lalang ni phan bang so comments nang pudun thekpot jonto rong hang hin ben puthot thu thulang nangli religious mate religion puthai po nangli religion kopi lone nili chining tung o kanghon pen pachini jima athe nangli lam the Karju ning ing sampik choro perfect lo nangli lam Karju penang an knowledge long pon asonsi chetek long lo choro perfect lo bangso ding na paru comments na pidon tek pot an comments ni li pen an video long nangli religion kupilo pula bangso comments bang kupia dhorom lo pula bangso comments bang ni long pic la pen to mangi reply don lo adhek to mangi reply pe data doji mene ase nili religion bang ke Christian lo non ke Christian si dokok lo aprang bang ke nilitum same hongari si dolo nilitum hem isi bang ke
Christian si dunju lo nili tum erovet Christian kidun non pus tame hapna nili pu nili pilo nili punu tum an bang ke alang litum hong hari si dola kidun nangko ka thebang la son lo nili pu stame kisu ke pangji penana jirding lo 7-8 months pangji lo non olom kali 2004 ni 2005 nya ningkana lam lo lapente si an seme chelang lab lo doktor lo an seme dam ji an seme dam lab lo asamang ka an ke un edel lo pende si ning ke thedolo dili hem ke sara bang je hala nili ong tum bang ke alang litum Christian na si hala tum phanyong si chiki lo prutang the arnam kang jin so pen bangso kisu nang pami tahai pola bangso ning ke thedolo la se nili tum hem si tame Christian si convert lo mate dunjulo bon same kisu bang lit priglo un elo pudan si Christian same dun onilitum lamad dundet pen api bang ke alang li bangso pirthe bang ke doke dode de lo same hala suhur si nilitum Christian dun pen si hala sarni pen si nilitum Christian mani mande lo Christian kidun bang ke isi reason mate isi karon dodo joy ki pen si Christian kidun kali kopine kisung kophete Christian bang ke mantek the la si nilitum same lason lo kisung bang ke Chethan jok lo la bangso hut kisung thek hem same kiru podo thaya we lason anbak sinang ke lelo laso polsi alang itum ong tumang ke Christian na pen alang itum pen an same cherap seroi la pen nilitum same nangara bason si thek ponong lo hala suhut laso polsi nilitum bang ke hala ong tum neli ong tum pen si dora pet pu matha si nilitum bang same Christian ma ke nilitum same mandet uthod thulang bida sing tero na hi pen so arlo aphan chorai kom nang ji pulute बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटा पढ़ाओ kolobang si first step kedeng nangpo pachini pon ikthasar amang solam mangke first step buke protected lo lala sami kenang sot pot kolobang si kenang sot ma labang si papa prang nangpo litum si anutin phansi kaprek lo lage nangni phan kolobang si kenang sot ma halamang si papa prang nangpo lapen soni sami important on daily hin benke बेटी बचाओ ता यदि तुम स्वालो तुम समय का चेराई कम समय के नांग सोलो आखिर समय यदि तुम माथा पन ठेक नांग पो लापेंटे बेटा पढ़ाओ लाता फ्यूचर के जोंग सी लो पचाड़ी ले बोलो ताकते बेटा चट कली लो बेटी ता लो स्वालो तुम पुनॉन सो पिन सो तुम फन पुस समय यदि तुम लो बांगे पचाड़ी वेग नांग जी लसीजा बांगे फर्स्ट स्टेप सेकंड स्टेप बांगे यदि तुम जोंग थाई बेलो यदि तुम लापु पुस समय यदि तुम केलांग समय पचिंग बारनांग पो डेली इन बन के माथा लाम Kijut si comments nili langdam lang dak lovely na hanse penipin ho alang lihin pen 6 schedule state Lapen district ko an kacheprek than iktha state Lapen district ko an kacheprek than iktha penang atum kipu 6 schedule ke nangnelo state si kenang po pransi 6 schedule kupilo pulutang te ilitum thini thai pola bangsola mang ke 6 schedule lake si ilitum phan tribal atuma phan Mizoram Meghalaya Assam Tripura laso state long kedo tribal atum phan isi protection aphan no mate isi tribal rights aphan no lasi isi aron no lage constitution long aron no abangso 6 schedule lage lapente dak state Lapen district ko an kache prek thanik tha state pulotang de lage isi ilitum India country along 29 states ni doji labang so state pen angbong la Assam da isi lo lapente amethang sarkar dopo di Assam government lapente hadak chief minister se doji judicial system doji high court doji lasun tak si law and order rahin same power doji state under lo district bank ke isi state as subdivision pu ilitum jongnam that same henone ilitum bank ke Assam sarkar arlo si dudunno ilitum district tum bank ke kethan nampale dam dedet do protante nanitum diapon iktha lapente puthodalang lihin ben arju ponthulo penang atum kipu 6 schedule ke nang nilu state si kenang po lalo kenang ji bang ke litum state si kenang po bon same state long li aprang litum 6 schedule same kangtang same kenang so hala 6 schedule ajak thetan kuchini si 6 schedule nangji atum same dolo bon same 6 schedule kelong tang lo muthe ajakong bang papang tang panang po labang so 6 schedule along ketok ateng pen asai klem nang po lalo lapente state long lo phi bang labang so 6 schedule ke nang nilo pu bang tum jong damun edeji ati hadak pen an itum tribal rights fan pen an aron kitok pondo hala aron bang tum en pon bom nang kok thaiji itum state long lok sitami la suppose tum state long mat 6 schedule bang abi pin lo kama abi pin war fit do pu bang tum chok chi deji la bang ke nilhin men ge matha lam lo la sida ke chok chi li don samen ani tum dia pon tha so video ding pig lo
bon sama ni nang litum ma comments an ke porhi lap jipan se bor ilo bon sama isi ni ke porhi pon unde lot he comments 200 plus jokok lapen labang so video long itti vet ke thanji pan ka sabu ke sung ka sik sak samedu editing ben lapen recording ben asai duk pik isia video ko selam ji pan asai duk pik lapen ke claim ke cepat duk pen akelong mang ke litum thangna takali langdam edlo pulo tangte bon sama litum ke bang ji arni an litum prekjam alam Chethan Chemum pon bom nang litum prekjam comments nang pidonon kopia topik si wanang ji mapu penan topik si nang litum tokone lo bon sama ni lisi wan tik tedelo pijo peneli apodo lo pulo tangte ni lisi lampon bom chorpor pik lo nang litum bang so video ke chengmen ki jut an kelang kon thega pot etum ka prek video long tum puchot chong thunang dome thak me kardom